Pawtdawna Thu, bung 21. A thupi: Suak bawl ding dan. Chang 1. Ziate hi mipite ma-âng ah la tâklat ding dan thuguatte chu ahi. Chang 2. Hebrai mi pawsal la suak ding ah la chawk phot leh, kum 6 sung la na sêm intin, a kum sagina tak leh bat neilo ah la pawtsak ding ahi. Chang 3. A chang a hung lût ahileh, a chang in pawt kit intin, zi nei ahileh a zi tawh a pawt kit ding ahi. Chang 4. A pu'n zi a neisak ah, chanu chapa a nei tâk ahi chun, a zi tawh a chate chu a pu â hi'ntin, ama bep a pawt ding ahi. Chang 5. Himaleh, suakpa chun, Ka pu, ka zi leh ka chate ka hepi hi; suaklo gual ah zalen in pawt pua'ng ka, a ti chun, Chang 6. A pu chun vaihawmte kiang in pui intin, ama chu kotbiang a hem, kotbul a hem chun hun pui in a. Chuleh, a pu'n muithal in a bil vihawm piak intin, tichun, a pu na chu a damsung sia sêm ta'n a. Chang 7. Mi pakhat in a chanu chu mi suak ding ah a zok chun, zia suaknu chu suak pawsalte gual in pawt thei pua'n a. Chang 8. Suaknu chun ama hualtu a pu chu a suklungkim zaw lo chun, a tatdawsak kit thei ding ahi. A chung ah a bawl ding gual ah a la bawl nop lo ziak in, a suaknu chu gamdang mite kiang in a zokdaw theilo ding ahi. Chang 9. A chapa zi ding ah a hual ahileh, ama chanu gual gual in a bawl ding ahi. Chang 10. Zi dang a nei be leh, a nêk leh dawn, a nîk leh puan leh, a zipi hina a thuneina a sukkiam piak lo ding ahi. Chang 11. Zia thil pathumte hi a bawl piak lo leh, suak ahina kipat bat neilo in pawtdok thei intin, sum bangma a sên lo ding ahi. Thupi: Thagum suate gawtna dan. Chang 12. Kuale mi a sâtlup chun, ama chule tha ding ahi. Chang 13. Ahi'n, kuale tupmawng hilo ah, Pathian in ama bawl ding himhim a la bawlkhâksak ahi chun, a tailûtna ding, a bitna mun ding guat piak ing ka. Chang 14. Ahi'nla, tupmawng ah dawha phalo nei a that ahileh vang, ama chu thalup dingin ka maichâm ah kipat in la puidaw ding ahi. Chang 15. Chuleh, kuale a nu a hem, a pa a hem vaw taphot chu thalup ngei ngei ding ahi. Chang 16. Kuale mi gu ah zuak mang a hem, a khut ah kolna lai a hem chule tha ngei ngei ding ahi. Chang 17. Kuale a nu a hem, a pa a hem hânsia lawkhum taphot chu tha ngei ngei ding ahi. Chang 18. Chuleh, mi pani a kinak ua, pakhat in a langpa suang ah a se a hem, a khut tum ah a chup a hem ah, thi ziang lo maleh, lupna ngâk in um taleh, Chang 19. Hung tho kit zo ta henla, tiangkhut mang in hung vâkdok zo kit taleh, ama chung ah khut thapa chun a damlo sung nikhawtha chu pia'ntin, a dam thianna ding tiang liau intin, tichun, a chung thiang bep in a. Chang 20. Mi pakhat in a suakpa a hem, a suaknu a hem chu mol in vua henla thi taleh, suak neipa chu gawt tei tei ding ahi. Chang 21. Ahi'n, a suak chu ni khat a hem, ni ni a hem hing nalai ah thi ahi chun, a suak neipa chu gawtlo ding ahi. A suak chu a nei thilte lak ah simkhawm ahi ngal a. Chang 22. Chuleh, mi kisualte lak ah pakhat in nupi gai pakhat sukha henla, a nau chu se taleh, a nu chung ah siatna dang bangma umlo maleh, a pawsal in a phût dungzui ah vaihawmte'n a bithiak zat zat uh a sukha pen chun a liau ding ahi. Chang 23. Ahi'n, siat zawk diakna'n a zui chun, hinna thasâng ah hinna a piak ding ahi. Chang 24. Mit thasâng ah mit, ha thasâng ah ha, khut thasâng ah khut, keng thasâng ah keng. Chang 25. Meikâk thasâng ah meikâk, beliam thasâng ah beliam, zep thasâng ah zep a piak ding ahi. Chang 26. Chuleh, mi pakhat in a suakpa a hem, a suaknu a hem mit sukha henla, a mit chu se taleh, a mit siat ziak ah chun suak chu pawtsak intin, a zalensak mai ding ahi. Chang 27. Mi pakhat in a suakpa a hem, a suaknu a hem ha chu sutha kha taleh, a ha ziak ah chun suak chu pawtsak intin, a zalensak ding ahi. Thupi: Nei leh lam chungchâng ah dan. Chang 28. Bawngchal in mi pakhat a sitlup chun, zia bawngchal chu suang ah selup ding ahi, a sa chule nêklo ding ahi. Ahi'nla, bawngchal neipa chu a thiang ding ahi. Chang 29. Ahi'n, zia bawngchal chu tuma le mi si sek ahi ah, zia chu a neipa kiang ah le gen hinapi ah, a bawngchal chu ching diak lo ah mi hun silum ahi chun, bawngchal chu suang ah selup ding ahi, a neipa le tha ding ahi. Chang 30. Bawngchal neipa chu that lo ah, a hinna kitatdawna ding ah liausak ding ahi chun, a kiliausak zat zat chu a piak mai ding ahi. Chang 31. Tangval a hem, nungâk a hem khat phil taleh, zia thutanna dungzui ah hin bawlpiak ding ahi. Chang 32. Bawngchal chun suakpa a hem, suaknu a hem khat si taleh, bawngchal neipa chun suak neipa chu dangka sekel 30 a piak ding ahi. Chun, bawngchal chu selup ding ahi. Chang 33. Mi pakhat in kawkhûk sit lo a hem, a khûk chaw ah sit bawl lo a hem in nusia henla, bawngchal a hem, sabiltung a hem khat kelût taleh. Chang 34. Kawkhûk neipa chun liau intin, gancha neipa chu sum a piak ding ahi. A gancha kelum pen chu a kawkhûk neipa a chan ding ahi. Chang 35. Chun, mi pakhat bawngchal in midang bawngchal a sukliam ah, bawngchal liam chu a hung thi chun, bawngchal hing chu zok hi'ntin, a man chu a kihop diu ahi. Chuleh, bawngchal thi pen sa chule a kihop mai ding uh ahi. Chang 36. Himaleh, bawngchal chu tuma lam ah le gancha si veu sek ahi ti a neipa hiatsak ahi nung ah le ching diak lo ahi chun, ama chun bawngchal thatheng in bawngchal dang pia'ntin, bawngchal thisa luang chu a kichan ding ahi. Lalpa'n a thu malsawm ta hen. Amen.